Hest du doch. En Faden. Nee, dat is Hüselband. En Faden, dor neiht man mit. Hier deit man Bohnen mit strüppen. Sull ik di to disse Faden mal wat vertellen? Ja, de is keen Meter lang, dat steiht fast. Bruukt he ok neet. Nich? Dat gifft ja sükse Sprökjes, ne? Echt? Över Fadens? To'n Bispeel: De Ollen wassen as wi un wi worden as de Ollen. Dor hest en Bült mit an, dat stimmt sogor. Oder: Dit Huus is mien un doch neet mien. De na mi kummt, kann 't ok bloot lehnen. Un word de Darde overgeven, de kann 't bloot hebben för sien Leven. De Veerde draggt man ok hier rut. Segg mi, well höört denn nu dit Huus? Ja, dat is wohr Woorten, dat hett mien Oma al immer seggt. Un nu leevt in Opa un Omas Huus en heel anner Familie, de hett nich mehr wat mit Familie to doon. Nu musst du di even vörstellen, disse Faden, de is neet all to lang. Dat is so uns Levenstiet, de wi hebben. Dat kann ik di beter bedüden. Un wi beiden sünd nu ja al en bietje wat oller. Ja. Wi hebben ja al en bietje mehr as Hälfte hebbt wi al op. Un of wi dit Stückje hier denn överhaupt noch over hebben. Dat weet wi nich. Nee. Un hier fangt Rente an. So, dat is noch völ slimmer, of wi dor överhaupt henkamen. Egal wat is, maak dat Beste drut. Leven köönt ji jeden Dag, aver starven köönt ji bloot eenmal. So is 't.